Pak Ustaz, Imam Ashfi berkata, bid'ah ah lebih berbahaya daripada dosa-dosa besar lainnya selain syirik. Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Apa yang dimaksudkan oleh Imam Ashfi, bahawa? berbuat bid'ah itu lebih besar dari dosa-dosa besar lainnya selain syirik. Ini jawabannya. <tuh> Hadirin dan hadirat. Sebagaimana yang Ustadz pernah sebut musuh utama umat manusia anak cucu Adam adalah syaitan iblis iblis senantiasa berusaha untuk mengajak anak cucu Adam agar sama-sama masuk neraka azam iblis itu tertera dalam al-Quran Begitu Allah murka kepada iblis yang telah menggoda Adam dan Hawa sehingga atuk dan nenek kita dikeluarkan dari syurga. Lalu Allah laknat dan kutuk iblis dalam keadaan dikutuk. Iblis minta kepada Allah Dua perkara, panjangkan usiaku, dan yang kedua, aku berjanji untuk menggoda Adam dan anak cucunya. Kedua-dua permintaan iblis itu Allah kabulkan. Itu sebabnya iblis sampai saat ini tak mati lagi. Dia akan hidup sampai hari kiamat. Karena Allah kabulkan permintaannya agar dia jangan dimatikan hingga kiamat. Yang kedua, dia minta supaya Allah benarkan dia untuk menggoda Adam dan anak cucunya sebab Adamlah yang menyebabkan dia dikutuk dan dilaknat oleh Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Ibn Al-Qayyim di dalam kitab tafsirnya Al-Qayyim ketika menafsirkan surat An-Nas Qul a'udzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas Tafsiran ini boleh dilihat di dalam buku Tafsir Al-Furqan Juz 30. Juga boleh dilihat dalam buku ini. InsyaAllah ada. Lima tahap atau peringkat godaan iblis. Hadirin dan hadirat iblis atau syaitan ketika menggoda manusia dia berperingkat-peringkat step by step step yang pertama dia mau manusia kafir jangan memeluk islam atau paling kurang kalau dia orang islam buat syirik itu yang pertama yang menjadi target iblis, yang dia harap dari manusia syirik, walaupun tak kafir, dia Muslim, tak mengapa, asal buat syirik. Tak dapat orang tersebut dikafirkan atau disyirikkan, dia pergi kepada godaan yang kedua, agar orang tersebut buat bid'ah. Ah. andai kata digoda untuk buat bid'ah ah pun orang tersebut tak dapat dia goda kerana dia kuat berpegang pada sunnah baru iblis berusaha menggoda tahap ketiga iaitu al-kabair dosa-dosa besar lainnya berjudi berzina minum arak membunuh Baru kalau tak dapat pun digoda melalui dosa-dosa besar Al-Kabair, dia akan berusaha untuk mendorong manusia tersebut buat sagair dosa-dosa kecil. Begitulah seterusnya. Ada enam peringkat. Yang mustahak di sini, Dosa-dosa besar minum arak, berjudi, berzina itu godaan yang ketiga. Sedangkan yang pertama syirik, yang kedua bid'ah. Ah. Ini memberi makna dosa yang paling besar dari semua dosa besar, pertama syirik, yang kedua bid'ah. Ah. Kalau ditanya mengapa, Pak Ustaz? Iblis pintar Iblis bijak Maksudnya bijak Untuk mencelakakan manusia anak cucu Adam Dia suruh manusia buat syirik Karena bila perbuatan syirik dia lakukan Semua amal baiknya Allah tak terima Sebagaimana ayat yang kita bacakan tadi lain asyrakta la yahbatna amalak wa la takunanna min al khasirin bila kamu buat syirik hancur musnah seluruh amalanmu Tu peranan syirik dan di akhirat nanti kamu pasti akan rugi apalagi syirik adalah dosa yang Allah tidak akan ampun apabila dia bawa syirik itu sampai ke mati Bagaimana contoh tadi? Kalau tidak tobat daripada susuk. Kalau tak dapat, disyirikkan orang tersebut. Dia suruh buat bida'ah. Mengapa bida'ah? Semua kita tahu, Nabi bersabda dalam hadis sahih, riwayat Imam Bukhari. Man amila amalan laisa alayhi amruna fa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami kata Nabi, amalnya ditolak. Sedangkan bid'ah itu kita beramal saleh, kita beribadat, kita tambah sana tambah sini, tambah sana tambah sini, itu maknanya kita tidak ikut cara Nabi. Dibila tidak ikut cara Nabi Amal itu tak diterima Kan itu yang jadi Target dan Matlamat utama Iblis Dengan kata lain Kalau pun kita beribadat Haji, umrah Salat, puasa Zero Gara-gara ada syirik Dan gara-gara ada bid'ah Beza dengan dosa-dosa besar lainnya. Insya Allah amal kita tetap diterima oleh Allah. Walaupun kita barangkali pernah melakukan dosa. Cuma tergantung nanti ketika ditimbang amal baik, amal buruk. Tapi berbeza dengan syirik dan bid'ah. Nah. Sekarang kita jawab terhadap pertanyaan. Mengapa Pak Ustaz Imam Asy-Syafi'i kata bid'ah lebih besar, lebih berbahaya daripada dosa-dosa besar lainnya selain syirik, minum arak, berjudi, berzina? Mengapa? Jawabnya Karena orang yang berjudi, berzina, minum arak, mereka tahu bahawa berjudi, berzina, minum arak itu adalah dosa. Dan tidak mustahil pengetahuan mereka bahawa itu adalah dosa mendorong mereka untuk tobat. Tobat dari zina, tobat dari minum arak, tobat dari berjudi karena mereka tahu itu dosa. Sedangkan orang yang buat bid'ah ah, senantiasa mengatakan bahawa bid'ah ah atau penambahan sana sini amalan yang tidak datang dari Nabi membuat amal mereka lebih sempurna lebih baik bila punya anggapan dengan menambah sana menambah sini amalan membuat amalnya lebih baik kata Imam Ash-Syafi'i jangan harap orang tersebut akan tobat daripada bid'ahnya jangan harap dia akan tobat dari bid'ahnya. Sebab dia anggap bid'ah yang dia buat itu membuat amalnya lebih mulia, lebih tinggi nilainya. Berbeza orang yang berjudi minum arak, dia tahu itu dosa sehingga terdorong satu hari untuk tobat. Tapi orang yang buat bida'ah tidak akan boleh diharapkan dia akan tobat. Malah beranggapan bahawa penambahan sana sini ibadat yang dia lakukan itu adalah membuat ibadatnya lebih baik. Kalau lebih baik untuk apa taubat? Itu jawabannya. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini ada manfaatnya.